Neuze Fañch, c'hoant hon eus gouzout, setu ni asambles ya evit an astenn, An astenn, va ya, alors. memestra degemer an dud. Na bon. C'hoant hon eus gouzout penaos teus bevet an abadenn. Ba, plijus oa, ya, plijus-tre. Souezhet gwelet ar vugale. Ah bah ya, souezhet-tre da welet ar vugale. Ha lorc'h ennon da welet en gouez da dremen war an tele evit lavarout seurt traoù. Setu, Ya. evit difenn gwirioù an avel revidi. Ya, ya, ya. Hag e brezhoneg. Hag e Ya, hag e brezhoneg brezhoneg ouzhpenn. Setu. Ya. Memes, Ya, ur ur goulenn. sevel ur goulenn memes tra. N'hon eus ket savet e-barzh an abadenn, n'hon eus ket bet amzer. E kever an homofobiezh, penaos skarzhañ war ar pemdez, peogwir an homofobiezh a zo ennomp. Ya, se zo ar gudenn diaesañ. Ya. Peogwir an homofobiezh a c'hell bezañ ennomp. Ben, d'am soñj ar pezh aesañ a zo, enfin ar pezh pouezusañ a zo kaozeal, kaozeal deus se. Hag ar fed kaozeal, kaout tud evit kaozeal deus se, hag anavezout evel revidi, hag memes graet a-raokadennoù n'eus ket pell zo da skouer gant o, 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 o vont e darempred gant tud trans. Hag ben, ben ar fin o kaozeal ganto hag o kompren gwelloc'h petra oa an istor, o istor ha tout. Ben, mont a ra gwelloc'h. Neuze, d'am soñj e c'hell bezañ, enfin, e c'hell bezañ heñvel evit an holl. Ya, e-barzh ar sevenadur zo un tammig homofobiezh e-barzh ar yezh, troioù-lavar pe... Ah, dra sur. Ya. Ya, hag e brezhoneg zo d'ar bern. Ah, Ya. ya. Neuze, ya, là, ça prend labour zo c'hoazh d'ober war an dra-mañ. War, enfin, evit treiñ, evit lavar ivez d'an dud ne c'hell ket bezañ implijet traoù hengounel e-giz-se hep goût piv a zo dirak. C'hoarvezet eo bet din bezañ gant tud n'oa ket komprenet hag oa bet lavaret dezho an traoù-se na c'hell ket bezañ lavaret quoi. N'int ket evit farsal etrezomp e c'hell bezañ graet evel-just met gwelloc'h eo goût gant piv oa marv Kojal. Ya, ya. C'hoant on oa ivez lakaat ar gaoz war ur gwel. Mais ya, ouzh a rit ar festival fait pas genre, mais bezo darvoudoù all evit an hevelrevidi, vel ar Gay Pride da skouer. Ya, ar Gay Pride e Gourin, neuze pouezus-tre, mestra, vefe kinniget ar festige, mestra e-giz-se e Gourin. Tro peus bet da hon eno? Ya, ya, evel-just, mais ar bloaz tremenet oa bet nullet. Ya, Nullet oa bet, hag ur sapre gudenn eo, mestra, pouezus eo e vefe graet abamañ. Mais petra eo ar Gay Pride Ya, petra eo? Daoust hag-eñ eo ur gwel ar vanifestadeg, kehentiñ, en em ziskouez pet petra eo? Ben, bezañ lorc'h ennomp da ziskouez piv omp, Ya. evel-just, hag ben, ar fest diwezhañ oan o kaozeal deus, deus se gant, gant, gant Louise, hag Louise a lavare, bon ya, meus tra, met mont a ra reoù zo un tammig re bell. Ha ma am eus respontet dezhi, ben ar fin, ar bagadoù hag an traoù seurt-se n'int ket a zo n'int ket o tiskouez ar sevenadur Breizh a-bezh met ez eo un doare da vezañ lorc'hus deus ar sevenadur Breizh. A-benn ar fin, ba, ouzon ket ma plijo d'an holl ar fed keñveriañ N'eo ket sûr. giz-se ar Gay Pride gant ar bagadoù, mais Oh, dibunadeg an Oriant, ar Gay Pride, ben ar fin. Ya. Ya, ya. Parce que kalz diforc'h. Ben ar fin, an doare da zifenn an hevelrevidi, en ur c'hoarzhin un tamm. Ya, ya, da c'hoarzhin da vezañ gwelet ivez. Ya. Peogwir e, e, er buhez bemdechek e vez ket ken aes aze lavarout d'an dud, d'an dud heñvel reviadoun. Ba da vije pediñ ur bagad e Gay Pride e Gourin. Ben, Eh ben, setu. Ben, graet eo bet, hein, c'hoarvezet eo bet, Ya, ya. vije bet tud ya. Mais kalz tud zo e Gourin bah, Ah, kalz, passé kalz, ket ya, mais... ya, ya, ar sapre festival eo. Hein. N'eus ket kement eget e, e Pariz, evel-just. Just. Ar Hag ar skeudennoù a wel ar ar ran skeudennoù, n'eo ya. ket Gourin evel-just, an dre zo... Roazhon. Roazhon, zo bet gwelet, ar skeudennoù. Ya, e Roazhon zo un bras ivez. C'hoant hon eus gouzout hag-eñ ho pefe un taol from pe un taol imor evit un dra bennak? Ben, mais war ket gel en-dro deus ar pezh a c'hoarvez e Tchetchenia. Neuze. E Tchetchenia e 2017, bremañ e vez lakaet avel reuzidi er c'hampoù. Hag... Jainet? Voilà. Spontus eo, mestra, kaozeet eo bet kalz eus se. Respontet eo bet ivez, enfin, ne c'hell ket bezañ lakaet anezho er c'hampoù peogwir n'eus ket. Ba, ya, Nann, peadra da vezañ heuget hag neuze on setu perak hon eus bet aozet ar vanifestadeg. Ar vanifestadeg a vezo diouzh ar Sadorn da warn-ugent o tont d'ar c'hwec'h eur hanter dirak dirak an ti-kêr e Brest evit ba evit kaozeal deus se evit diskouez ivez emaomp o souten hag Da o souten ar remañ an LGBT a Tchetchenia hag an holl hag a zo an eus kudennoù gant ar na c'hell ket kaout o gwirioù evel just ebet a-bezh. Matre, echu a reomp gant un taol imor. Un taol Marteze, from, had- marteze Hag ivez. un taol from, ivez. Hag un Ya. taol from ivez. Ha da lavaret deiziadoù ivez ar festival Fait pas genre. Neuze ez eo deus an 13 betek an 20 a viz Mae e Brest. E Brest. A bep seurt traoù kinniget d'an holl. Voilà. Digor d'an holl. Matre, eh ben, ar sizhun a zeu. Ar sizhun a zeu. Bio. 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 E vo komzet Bio, eus ar boued bio, legumaj bio, gonid varaz e blan. E pa vez goneet gwelloc'h memes tra ar vuhez gant ar beizanted zo ret d'ober bio. Ah ben, gwelet vo se ar sizhun o Ba tont. ya, gant un teul film, an dinor ar bod a vo pet ganomp. Dre Sandra He. Pedet ganomp, setu. Eh ben, kenavo Kenavo, zo trugarez tont, deoc'h. poent an ar ger. Yarmak. Kenavo. Keno. Ez zo idant e kas de ger. Hop. Avid on me Ah ya, ur prof. Eh, brokus, hein. Kenavo, Louana.